أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. الغمام والطعام وتفجير العيون ю-кх вай тахана йоьшур йолуш йолу тема. الغمام бохург марханаш ю. الطعام яам ю, تفجير العيون латта болар даьккхина шовда ду. И хьанна хилла и шайн дерриге? Жуьгташна, Бану Исраилашна хилла иза. Бану Исраилашна аренашкахь, гӀум аренашкахь иза йовхонехь, малхехь уьш боьлхуш болчу хенахь, малхах ларбеш, царна АллахӀ Дала ӀиндагӀ хӀоттийна-кх тӀехула. ГӀама тӀехула. الطعام царна лууш йолу яам, яам хӀун, المن والسلوى хилла. المن мерза хӀума ю, السلوى хьозий ду, кегий перепёлкаш ю. Иза луш хилла царна. Деликатес ю иза тахана. وتفجير العيون, иза латта болар, шовданаш далийтина царна хӀора тайпана. أشرنا боху кхо, فيما مضى إلى بعض ما أنعم الله على بني إسرائيل في سيناء. Вай деш жайна доьшуш, цхьацца Бану Исраилашна делла долуш долу ниӀмат хьехийра вай бах. Шайна делла долуш долу ниӀматана цара йина йолу инкарло хьахийра вай. Ай, шукр дан дезаш бара шайна делла долуш долу ниӀматана, делахь а уьш куфралла дина цара. ТӀаккха вай Таврат царна доссадаррий, эсана Ӏибадат динчул тӀаьхьа царна АллахӀ Дала гечдина хиларрий, иштта кхидолуш долу хӀума. ХӀокху меттехь الله боху кхо, يظللهم بالغمام في الصحراء. الصحراء пустыня ю, гӀум аренаш ю уьш. ТӀаккха цигахь йовха хуьлу. ХӀокху меттехь АллахӀ Дала царна тӀехула ӀиндагӀ хӀоттийна боху цо иза марханаш царна. من هذه النعم تظليلهم بالغمام. قال تعالى: وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. وظللنا عليكم الغمام, марханаш тӀехула хӀоттийра царна, ӀиндагӀ хӀоттийра. وأنزلنا عليكم المن, المن мерза хӀума ю, сладость, моз санна хӀума хилла иза, والسلوى иза хьозий ду, перепёлкаш ю уьш. وقال تعالى: وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى. Кхечу аятехь Бакъара дара хьалхара аьлларг, хӀара АӀраф ду. لقد كانوا يتنقلون مع موسى عليه السلام في سيناء وهي صحراء حارة محرقة. حارة йовха йолуш, محرقة уьш багош йовха хилла цигахь, дитташ дац цигахь. Цундела АллахӀ Дала سبحانه وتعالى иза малхехь ларбеш делла ду царна ӀиндагӀ. ТӀехула марханаш хӀиттийна. Доккха ниӀмат ду иза. Иза ниӀматана шукр дечуьра бовла безаш бацара уьш, делахь а иза ниӀматана дан дезаш долу шукр ца дина цара. والغمام هو السحاب. الغمام аьлча, вай ма-аллара, марханаш ю уьш, ساقه الله إليهم فظللهم به، فظللهم به. АллахӀ Дала царна яа яийтина, цунах ӀиндагӀ дина долу. ومعنى ظللنا бохуш дерг хӀокхо бу غطينا, ай дӀакъевлара уьш марханаш бохург ду-кх иза. ظل الإنسان يفعل كذا دام على فعله. ظل бохуш долу маьӀна уьш цхьа ظل الإنسان يفعل كذا, хӀара адам хӀара хӀума дечуьра юха ца делара-кх, эцу меттехь а даьлла ду ظل бохуш дерг. أي دام واستمر бохург ду иза, даим цу тӀера юха ца волуш, дӀавахара иза бохуш. Иштта маьӀнаш дуьйцу кхо ظلل боху, ظلل бохучун. كان سحابا كثيفا وقاهم من شمس الصحراء. Ай, كثيفا бохург юкъ марханаш хилла уьш, иза ӀиндагӀ малхе йовхано ларбеш. وسخر لهم المن والسلوى. سخر аьлча, АллахӀ Дала яа ма елла царна, стигалара яа ма яийтина. وأنزلنا عليكم المن والسلوى аьлла. والمن والسلوى صنفان متكاملان من أصناف الطعام الذي أنعم الله عليهم. Ай, ши тайпа яа ма ю иза, АллахӀ Дала царна яийтина йолу. قال ابن عباس, Ибн Ӏаббас дуьйцу, رضي الله عنهما: كان المن ينزل عليهم على الأشجار. дитташ тӀе вахьюш хилла царна боху иза. فيغدون إليه فيأكلون منه ما شاءوا. ТӀе а боьлхий, хьа а оьций, шайн луъучу кепара юуш хилла цара боху. Муджахид, Ибн Ӏаббаси мутаӀеллам ву. المن صمغ حلو боху цо. حلو мерза хӀума ю-кх иза, сладость ю-кх уьш. Тайп-тайпана дешнаш ду. Ал-мухӀим, вайна цигахь лууш дерг хӀун ду, иза мерза хӀума хилар. أما السلوى فقد قال فيه ابن عباس: السلوى طائر يشبه السمان كانوا يأكلون منه. Иза хьоза ду. Иза перепёлка олу цунах, вай ма-аллара. وهو اسم جنس للمفرد والجمع، وهو طائر بري لذيذ اللحم, мерза жижиг долуша, سهل الصيد, лаца атта долуша, тӀаккха чам дика болуша хьоза ду иза боху. Деликатес ю-кх иза, мерза хьоза яам ю-кх иза. ولكنهم عصوا وبغوا وظلموا أنفسهم. Делахь а, ицу ниӀматана АллахӀ Дала шукр ца дина цара, шайна-шайна зулам дина цара, Ӏеса хилла уьш боху. ماذا فعل بنو إسرائيل بهذه النعم الربانية الظاهرة الغامرة؟ Иза гуш долуш долу иза ниӀматашна хӀун дира тӀе боху цо бану Исраилаш? هل شكروا الله عليها؟ АллахӀ Далла шукр дира цара, я ца дира цара аьлча, سارعت الآية بذكر سوء فعلهم боху цо, وقبيح جحودهم. Сиха аяташ тӀаьхье хьахадо вайна боху, цара дина долуш долу вон хӀуманна, церан инкарлонна, فقالت: وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Цара и Ӏосалла цаьргара яьлла йолу, царна дина долу шукр ца дар бахьана долуша, Далла цхьа а кӀеззига зулам ца дина цара, ولكن, делахь а, كانوا أنفسهم يظلمون, и зулам шайна дина цара боху. Цигахь мукъаддара ю иза жумла. Ай, وما ظلمونا аьлча, и зулам хьахийна дац хӀокхахь, иза лара дезаш ду иза. ХӀун зулам ду аьлча, иза ниӀматана цара шукр ца далла, шукр ца дарри, инкарло яр ду-кх иза. حاجة أسباطهم إلى الماء في الصحراء. Цул тӀаьхьа хине хьашт боху арахь вогӀуш, гӀум аренашкахь йовхонехьа адам хьагло, адам миччахьа хьагло, хьагбелла-кх уьш. ТӀаккха асбат бохург уьш церан тайпанаш ду, 12 тайпа ду уьш, Якъуб-пайхамаран хьалабевлла волу цуьнан 12 кӀант, и 12 кӀанте хьадаьлла хӀоранна шен-шен тайпанаш ду уьш. وبعدما تكلمت الآية عما أنعم الله به عليهم من الغمام والطعام, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала царна елла йолуш йолу яамми, тӀаккха царна и марханаш тӀехула хӀиттаярри дийцинчул тӀаьхьа, царна делла долу шовданаш хьехадо вайна боху. وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناهم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وقطعناهم аьлча, ай, قسمناهم бохург ду. БоьӀ уьш, قسمناهم. БоьӀ уьш муьлш бу аьлча, вай ма-аллара, Якъуб-пайхамаран 12 кӀант вара, цу тӀера хӀора кӀантера вахьа яьлла йолуш церан тӀаьхье ю иза. Ай, 12 тайпа, 12 колено ю-кх иза. ХӀунда беа уьш? Уьш беархьама беа бац уьш, и беар ниӀмат ду иза. Царна тӀехь руководить атта хилийтархьама. Иза أمر سياسي, политический агӀо беа бу уьш. Муса-пайхамара, Ӏалайхиссалам. Иза гӀо тӀехь хьахор ду иза вайна. Делахь хӀинца хӀокхахь وإذ استسقى موسى аьлча, истискъа хӀун ю? Мусас хи дийхар боху цо. АллахӀ Деле догӀа дийхар, хи дийхар. وإذ استسقى موسى لقومه, шен къоман. فقلنا اضرب بعصاك الحجر. Хьайгахь йолуш йолу Ӏаса иза тӀулг тӀе тоха аьлла, АллахӀ Дала амар дина. И тӀулг тӀе ма-тоьхха хьадаьлла ду и 12 тайпана, хӀоранна шен-шен мичара хьаэца деза а хууш и шовданаш. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا боху. Иза тӀулг тӀе Ӏаса тоьхначул тӀаьхьа فانفجرت боху цо, араделира боху цо, сиха, хӀола цунах, чӀогӀа арадаьлла-кх иза, меллаша текха ара а ца долуш, Ара тоьхна-кх цо иза. 12 шовда дара боху цо. قد علم كل أناس مشربهم. ХӀоранна шен-шениг хаа хиира боху. كلوا واشربوا من رزق الله. АллахӀ Дала шайна делла долу рицкъанах даа боху цо, яа, яа, мала, мала, ولا تعثوا في الأرض مفسدين боху. Делахь хӀокху латта тӀехь гӀонаг даржош ма хилалаш боху, гӀо ма хилалаш, дика хилалаш. Дала бохург деш, Муса-пайхамарна муьтӀахь долуш, цунна тӀаьхьа дозуш хилалаш боху цо. سبحانه وتعالى Дала цаьрга. Делахь уьш вайна бовзуш бу. ХӀинца хӀокхо вайна и 12 тайпа дуьйцуша, Исраилияташ юкъара цхьацца хӀума хьехийна хӀокхо, и хӀоранна 12-на цӀе йоккхуш. Делахь тӀаьххьара аьлла хӀокхо, вай манхӀажах дац Исраилияташ йийцар. Вайна царах цӀерца вовзуш верг Юсуф-пайхамар вен вац боху цо. Вайна цӀерца вовзуш верг Юсуф-пайхамар ву. ЦӀерца хьахийна кхин цхьа а вац. Тафсирехь хьехийна уьш берриге, Бинямин, кхин верг, ша верге цӀераш. Амма АллахӀ Дала аятехь или пайхамар хьадисехь иштта цӀе яьккхина, Юсуф-пайхамар вен вац вайна, цундела цу тӀехь соцур ду вай боху хӀокхо. Делахь вайна Исраилияташкахь лаха карадахь шортта хӀумаш хьехийна цу хьокъехь боху. Цундела хьажал хӀокхо: تقسيمهم 12 سبطا لتنظيم حياتهم. Ая, уьш царна низам, церан низам дӀахӀотто, цаьрга и низам леладайта атта хилийтархьама, бекъ бу уьш боху и 12 тайпане. Ӏумар бин Хаттаб ша волчу заманахь дина хӀума ду иза. Еха истори ю иза, Тадвину Дававин олуш. Иза кхечу меттехь, и оьшучохь юьйцур ю вай, иншааллахӀ. الحديث عن الاستسقاء والماء في الأعراف والبقرة. Ду хӀокхахь кхидӀа дуьйцуш. ولا تعثوا، مطالبتهم بشكر الله على هذه النعم, аьлла хьахор ду вай. قد علم كل أناس مشربهم, элира-кх вай. ХӀоранна шен мала дезаш долу шен шовда хиира царна, боху цара. Цул тӀаьхьа: كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين, аьлла цаьрга АллахӀ Дала. كلوا من طيبات ما رزقناكم. وكلوا واشربوا من رزق الله аьлча, цара дан дезаш дерг хӀун дара? АллахӀ Дала шайна делла долу хьанал долу рицкъ даа аьлча, цара дан дезаш дерг хӀун дара? И шовданаш царна делча, цара дан дезаш дерг хӀун дара? Шукр дар-кх. Делахь цара динарг хӀун ду? ولا تعثوا في الأرض مفسدين аьлча, маьӀна عثا бохург أفسد فسادا كبيرا бохург ду. Гуттар а вон хӀума шайгара довлийтар ду. И ниӀмат шайна деллачул тӀаьхьа далийтина ду цара уьш. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى ма де боху ша: وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. كراهيتهم المن والسلوى وطلب تغييرهما. Вай хьадуьйцуш долуш долу ниӀматаш царна марханаш хӀиттаррий, шовданаш даладаррий, царна яам яларрий стигалара. Делахь и стигалара АллахӀ Дала йоуьйтуш йолуш йолу яам, цара къахьоьгуш йоккхуш яц иза, Ӏуьйранна ара а бовлуш, суьйранна цӀа а бохуш, къахьега дезаш бац уьш. Я беш дӀа а юьйжуш, цу тӀехь кхио езаш яц церан иза. Дитт дӀа а дуьйжуш, цу тӀехь тӀейовллалц Ӏа дезаш бац уьш. Цара хьоьгуш къа а доцуш, АллахӀ Дала царна луш йолу яам ю иза, хӀетте цара хӀун дина хьуна аьлча: وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد, боху цара. Муса-пайхамаре боху цара иза. ХӀокху цхьана яамана собар далур долуш дац хьуна тхо. فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض. ХӀокху латта тӀера хьайолуш йолуш йолу яам еза тхуна боху. من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. Самарсек берг, хох берг, чечевица ерг, кхин ерг. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير, боху. أتستبدلون الذي هو أدنى ерг, أدنى цара хьехош ерг ю, лахарниг ю иза. بالذي هو خير гӀоле ерг, Дала луш ерг ю. Иза и кӀезиг йолуш йолу хӀума, АллахӀ Дала шайна луш йолуш йолу мах болуш дика хӀуманца хийца гӀерташ ву боху. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم». Иза город ю-кх Миср. Шахьаре гӀо, цигахь аша яххарг ю шуна. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. Цул тӀаьхьа зилла сийсазло ю, маскана иза ю, царна АллахӀ Дала елла йолу. وباءوا, باءوا аьлча, أي رجعوا, АллахӀ Делера оьгӀазло хилла юхабирзар уьш боху. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله. ХӀунда аьлча уьш АллахӀ Делан аяташна инкарло еш бара уьш, ويقتلون النبيين بغير الحق, бакъо йоцуш пайхамарш бойуш бара уьш. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Ӏеса хилла уьш АллахӀ Дала хӀиттина дозанашна дехьа а бийлина уьш. Цундела ю царна и оьгӀазло АллахӀ Делера боху. وباءوا بغضب من الله аьлча. И жуьгташна, бану Исраилшна ю иза. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى лардойла вай царах.